Kidamtang apor KKCA Inglongkiri Havaramai lapen Inglongkiri Sports Committee atum angbong longle alam pen kachiphodut alam ki nonputa jurun e plengun e. Kijuji kalisi apiong alam the ongjason si theklong. Bangsolam ki aputhak pai ni phai krikethomani KKCA tiripi amai phu dhansing teron lapen kongchon bang Welson atum kaning jepona tengki Kidamtang surihini rakresir kep aningkan si KKCA Inglongkiri Hawar amai singsi se amen kachithan adimate kurusar ahemtun kimponlo bonta hala bangso ahem meke kai pichok la sopi uthot KKCA pen kurusar ahemtun chikim kirla thulo la so huta thengbeng ingleng binong lapen arisang ho bangtrok senior kep atum freedom thudaklo lapen Aningkan wang hemphu mukrang rasinja ase karkliver adawana long barpi barso kachitia hem pinchong pidetlo bangso puthak ingsamjin kachingi kachingwai ji aphan aphong phaponlo bonta sarlara phan lang plot kachingwai along kamalong wang videtiti laso teng pulote KKCA aphan lekelang select kali torkli chophejo akar biatum aphan si kelang select atinglo lasi kewangji pai ni phai kretroxia ni KKCA Inglongkiri ahawar amaya sa hemate lamki ke doadim pharo isira troxi kebra ke thom KKCA hawar amai doan ahawar tin penta bangkep wangpen bang solam ki aputhak thedung kachingwai pedoponji lapen horbong anam pupon duji busi Inglongkiri Sports Committee atum aphan KKCA TDP kether padopon Pini niritum kalbi kurusar chingwa mai KKCA tiri pipen niritum mai fula pen niritum kantoga we hawa doan atum pe chatham chepare la pen niritum bidi sori doan da niritum chepa choilo asulong pen pini arangkia mai ke phalong ni long dak non dolo mai pro ke hai sar thon sing teron pongsi langle lo si niritum pini pharangke amai ke phanang ko athei bangela puelo je ke dam tanga phora hut Inglongkiri KKCA Hawaramaya long kurusar hemtun kimbom peniritum lamki ke phua puthak sanpur karbi arata chini lo niritum alamki ke phua puthak ko ana hok hema la pen kupi ko son pe kache phu ke chengma la pen komasi ke chok hema pulai huyalam ajak ding koi pen niritum la pulam thama nang do pom bang bom lo sinon pini parangke mai ke pha bangke nilitum case bang nitum chedan bom lo laso phi case chedan bom bang nitum phan evidence doan stame chikalek nang ji pulo la sinona bangke ke cheng pen ke jut nilitum khaladak hem ki kim 2018 aningkan pen 19 March acheklo pen hadak hem kim dam lo hem kim dam pe niritum hadak GCB patong lo habi doan stame rongkwe troxi ara chingrum pe niritum ingnam paru pen penangan pache thang lo parangkia mai phalo je hadak e chop info habi rongasar barsa go phongasar pen chenglo longria sar doan niritum chingrum pe hadak angke the karni laso habar long punitum mai pitame padolo laso phi niritum mai pi pa do de pe phi sitame aningkan bang nitum sia ki bom bang bom si hada Inglongkiri longke isia hawar nitum pinchong lo nona phiana bangke Inglongkiri Sport Committee pu kachari pon Dhonesor be thengbeng ingleng binong ingleng sikari rongphar biren ingleng kolom sing ingleng lapen chondro tokbi lasona thaksi dak Dhonesor be lapen Arya Sanghu atum mabang hadak Inglongkiri Sport Committee amen pen hadak puthot KKCA ahem arit create pensi haladak alang litum rongasar rubasar pe chenglo kado we har chingwai we chingsai se pensi KKCA ahem pridakan chota kalisi haladak hemphu mukrang pira sinja aningkan bang sekar klivera dima bangke barpi barso kedua dim selam jat barpi barso ka selam sitame konane achar konane ahoy long na pukali
hempu mukrang adowan salajong builun titi karbi tumke mondirason ki akumlin lekedo kalidera posi longle si builun po lason si gedo dosi aningkan bang ta ingkai chen titi lapen aningkan asek nang le lopote aku arti chupo hala dakar klipon ke inglong kiri adisu akesa lapen aku hempu mukrang pira senja sonsi piadong di sama lapen ke mijung tiswa ju lason si penan hadak ase tiswa li pusipu binjar pusipu hal hai si arki ponlo lapen hal hai kar kli hu sitame nili tumalong alang litung lake meke ka chenga polo nili pini evidence kalbiara la thengno paklai ba lahilo evidence ba ke lahilo dake alang litung mekai lo bong cinta eko lati na susila ba so di malong ba hengbeng binong tuma ba hengbeng mandel sinili kuren ke la sinili kai ta pudun de la kita kadok ka we tum bang hala da 17 malong le nim le machi la dana pinchom dun habe pinpo halapu cinthong rongkhang ambi phantai tu pan gamdi panta bahot lele kosor hari hor lele etwa kita non media apot media hutan long lo don tum katu kawe ke tekiri tum mate kurusa tum lo dak ke kati le tunne mach le tunne chalam de mach baki bar so pinchong de la so si ta au mi le je tum mem polorang ke milik ni hang ke thong ha ala ba le sibet lo nim duwana long si hem la duwana long si han nangkapan mu kita lagi nim kriteria menit sila sona menit kan ke anam besar pun sila su abatai ke pada bang we apot non tarik set opsi la ke besar pamepo nang dun de noi kamawe kalau bong anam jatuh la kon napa la dak lagi thang de lo lagi hormonal pu wet ola non tarik set opsi la si kadok gawe media tu apa tamela sur ke hang hedet na chok ne tum hang he dekat dia bisa ke soda ke tum sini pale urusan tum pani si habibi ko tum tak putikan sela ke itu ma ke me posi anam baca dom hedet ko bang ke itu urusan mai pen pangdaksi non kadok gawe tum tak urusan mai long na je tu na di dengan mana nak turun bomlo cetu wek itu karki ansi het kedam tang masa teknologi tame itu konsil betanang pangrung dulu doma wema itu mangilukli onnah kilukli udah langsak lo nasi itu karki video itu tangkling itu long rilok 46 dolar sila so long rilok 4 lo hempung karki di jalan tumbang laksana jom dolar pakelan non tarik kesok sige News report Karbing Nong Live.